Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan ambo hormati kasado urang awak, follower dari page Tiaka Guguak iko di mana saja berada. Baa koba dunsanak sadonyo, ambo harapkan dan ambo doakan semoga awak sadonyo ado dalam keadaan sehat dan indak kurang suatu apapun. Dek karano ado potang ko salah saurang dunsanak kito nan mangecekkan bahaso ambo gilo, mako ambo lai malakukan introspeksi diri sanak. Iyolah agaknyo ko den gilo. Botualah dunsanak itu agak. Baitu nyo nanti ambo. Ambo introspeksi lah diri, maingek tando-tando di diri ambo sandiri, apakah memang ado nan dikategorikan sabagai ciri-ciri urang gilo nan ado di diri ambo sandiri. Takona-kona dek ambo balakangan iko, ambo iyo agak kodok, tagolak-golak sorang. Golak ajo sorang. Tapi kadang-kadang manangih ajo sorang. Kadang-kadang sampai marawuang-rawuang manangih sorang. Baa lah jak aden ko ah. Kok iyo lah agak aco kecek urang lah konei den ko gak. Ado pulo dunsanak nan bakomentar ko lah konei tali onom ko ah. Kalau konei tali onom tu kan maistilahkan tali tu kan tali senar gitar eh. Nan tali onom ko kan tali nan paling godang itu. Jadi, kalau lah tali onom tu bona nan konei, tantu lah gawa bona. Ti lah nan paliang godang bona nan konei, ya. Tantu lah indak salosai tu leh. Jadi, ambo kona-kona, iyo, kodok ambo golak-golak surang. Tu, kodok pulo manangih surang. Kok iyo lah konei den ko agak. Baitu nyo ati ambo. Tapi, ambo kaji-kaji pulo, baa dek tagolak ambo sorang. Dek ado sobobnyo, dek takona dek ambo ado nan lawak eh. Kadang-kadang takona si Antoni Som, golak jo sorang leh. Takona Mantinggih, golak pulo sorang. Takona Inyiak Dagang, lah tagolak-golak pulo sorang. Nan ambo golak kan bukan urangnyo, bukan kondisi fisiknyo, atau lain sabagainyo nan berhubungan jo pribadinyo, indak. Ambo ndak ado manggolak-golakan kaadaan fisik urang tu sanak. Walaupun di dalam acara TV banyak awak ingek urang malawak manggolak-golakan kekurangan fisik, ambo lai indak saromen itu doh. Ndak masuk ambo dalam golongan urang-urang sarupo itu doh. Nan mambuek ambo golak, carito dari dunsanak nan ambo sobuan cako. Dulu katiko ketek-ketek kan kodok den basobok jo si Antoni Som eh, walaupun indak sakanti bona, tapi kadang-kadang basobok di Luak Jakuk, kadang-kadang basobok di Simpang Balai. Kadang-kadang lai mota jinyo. Nan manggolak dek den katiko takona carito si Antoni Som. Jinyo katiko itu, iyo sajadi iyo bona leh, jinyo. Baa jak Anton? Den baliak dari Bukik Nyunyuang, jinyo. Tu baa jak kajadian Bukik Nyunyuang? Nampak dek den somak manggarik, jinyo lo. Baa jak? Kondiak ento, gunjo, a lai tu ga. Tanyo ka inyo, iyo nyo den ko iyo itu pulo. Den arehen gacik den kiun, macam tu. Kiro urang di baliak somak ni. Indak sorang urang deh, baduo urang ah. Balainan jenis pulo nyo macam tu. Urang enggot kiro di baliak somak itu. Sajadi lian tu poi ajo den ka baruah leh nyo macam tu. Entu batanyo den ka macam tu. Enggot baa pulo aja. Iyo urang bitu-bitu. Tu urang enggot-enggot itu. Baitu nyo Santo. Baitu aja Anto. Baitu nyo den. Kok takona ado den carito Santo tu sampai kini, iyo tagolak ajo den sorang leh. Walaupun indak ado urang, indak ado kanti, iyo tagolak ajo den sorang leh. Mandonga carito si Antoni Som deh. Tapi salain carito golak itu, si Antoni Som ko ado pulo kalabiahannyo. Inyo ado kapandaian mandotukan tangan awak ko. Baru dipogangan tangan awak ko, bisa nyo mandotukan jari awak ko. Antah baa nyo caro, ndak jo koreh dah, ndak ado koreh dah. Sangenek sawai dinyo nyo. Badotuak jari awak dinyo. Itu ah. Ndak ado urang lain nan pandai salain inyo dah. Kok basobok sanak jo si Anto kok di ma nyo, cubolah, apolah ka inyo Anto, tolong dotuakan tangan len nyo. Kok lai jo inyo jo kapandaian itu eh. Bisa nyo tu. Dek itu dek tagolak den sorang katiko takona dek den si Antoni Som tu eh. Itu ciek lain nan tagolak den sorang, katiko takona carito mandiang Aman Tinggih. Aman Tinggih kan Urang sumondo awak tibo, eh. Lai kodok juo den basuo jo inyo, katiko nyo lai maarik juo katiko itu, maarik sinso jo sia lah. Jo sia lah tukang sinsonyo maarik sisuak, ndak takana den lah. Tapi kodok den mota jo inyo. Ah, itu pado suatu hari, carito liau. Den malam cako sajadi bona leh, nyo Taman. Baa jak, Taman? Den bajalen dari Taiah kiko, nyo liau. Liau kan urang Taiah, eh. Antu ari lah tangah malam. Olah pukua 12 agaknyo. Itu Taman. Tibo takuik den kalalu ka namang tu ah, nyo liau. Antu den cari akanyo. Nampak dek den urang di dangau rundo di guguak tu ah, nyo liau. Poi den ka balakang dangau rundo tu ah. Den ambiak palopah ciek, nyo. Den dobiak dindiang dangau rundo tu. Tobang ambu urang rundo dek den, nyo. Ah, dikoja den, nyo. Den bubuk lari ka namang, nyo. Den bubuk lari ka namang sampai ka Cidangkok Baruah den dikoja, ampiang den dapek dinyo, nyo Taman. Ah, tibo di ampia rumah Tek Anih Itiak. Ah, mangalucuh den ngalon somak. Ilang den. Ndak basuo dinyo leh. Ah, kalua sa den di baruah ampiang rumah Mak Biong Oji leh. Nyo Taman. Sajadi bana leh, nah. Ah, jo itu caro den mailang takuik. Nyo Taman. Iyo, mati pulo den dek golak mandonga carito Taman deh. Baitu caro leh mailang takuik kiro. Takuik jo antu tu, dangau rundo urang badobiak. Dikoja urang ndak takuik deh, ha? Iyo, kalau nyo den tu iyo lawak bona raso deh. Ah, jadi kodok den tagolak surang, takona-kona carito Taman itu. Ah, itu ciek lai cako sia nan tagolak den ciek takona sisuak, eh. Ah, Inyiak. Oke lah, mandiang pulo liau sabana, eh. Al-Fatihah untuak liau, eh. Ah, sisuak katiko liau masih ado, banyak pulo carito liau nan lawak. Indak carito-carito biaso ajo ado sanak, tapi liau ko sabana santiang mambuek pantun. Ha? Nan pantun liau kan indak samain pantun adat Minang nan biaso tangoren di awak dah. Sarontak balom jo barobah, balom lalu barobah mandi. Sarontak salam jo sombah, sombah lalu salam kumbali. Ah, itu kan pantun adat kodok tangoren di awak. Eh, pantun liau kan balain bunyi. Pantun nan cantiak-cantiak lo keahlian liau. Ah, tapi kadang-kadang dek kanti kan itu pulo nan bapanciang. Apa pantun nan ciek? Apa, laluan lah ciek nak kami dongan. Ah, samangek liau kalau dibituan. Bagai-bagai bunyi pantun liau, jaleh den baco siko leh. Tapi iyo bana, iyo bana baa lah. Ah, tapi agak maarah-arah ka kida sangenek, ah. Padohal katiko itu liau lah tuo liau katiko itu, lah gaek, eh. Obuak lah putiah, jangguik lah putiah. Manjalan ka indak, ah. Tapi katiko lai sihat juo baru. Ah, kok takona dek den carito urang nan tigo cako itu, ah, dek itulah kodok den golak sorang dinyo sanak. Walaupun carito itu den donga sisuak kan lah lamo bona itu. Tahun 80-an lah kan. Ah, tapi sampai kini kok takona, yo tagolak juo den sorang dinyo. Ah, itu sabab ah. Apa tu? Yo gilo den tu. Ah, mudah-mudahan jan ndak, eh. Ah, nan masalah manangih sorang, baa pulo? Eh, iyo sanak. Dek umua lah batambah panjang juo, eh. Den kini kan lah lobiah dari satangah abad. Lah 52 kini. Lah 2 tahun lobiah dari satangah abad. Ah, samakin panjang umua ruponyo samakin banyak takona kesalahan-kesalahan awak di maso lalu sanak. Takona salah awak ka urang gaek, takona salah awak ka kanti, takona salah awak, tindakan awak ni ndak botua, nan ndak patuik dilakuan tapi takarajoan. Ah, sosa tibo. Manyosa sanak. Ha? Manyosa godang. Baa lah ndak leh. Malu ka dikatoan. Ha? Kok indak tatahan raso malu ko, nak manyuruak den raso sanak. Ndak mancoguik den ka tampek rami leh. Takona kasalahan-kasalahan jo urang gaek. Ni ndak patuik. Kato awak ni ndak patuik dikatoan ka urang gaek awak. Tindakan awak ni ndak patuik ka urang gaek awak. Bapaso urang gaek awak, misalnyo kok mamolian awak niaik eten, wah, laluan kondak awak. Ah, kini takona nan bona. Sosa tibo. Sosa tibo, ah, ka mintak maoh ka urang gaek, liau lai ndak ado leh. Kalau urang gaek ambo, apa ambo kan ndak ado leh. Ah, takona liau, awak ka mintak maoh. Jo salah awak, ah, liau ndak ado. Ayo tibo tangih den sanak. Katiko itu tibo, ibo ati Indak Alang. Manangih ajo leh kasudahan. Ha. Dalam mancarito kini ko kasa kila biriang-biriang aia mato den ka. Ha? Ha. Kok indak sadang bacarito den jo sanak sado kini ko, ah, lah manangih den sorang. Ha? Lamo ka baronti. Ha. Itulah kiro-kiro sanak. Ha, baa itu. Iyolah gilo den ko. Ha, mudah-mudahan jan ndak, eh. Ha. Salain golak sorang jo manangih sorang cako, dek saking iyo ingin tahu den sanak, eh, diagnosa terhadap diri den sorang, den cari-cari lah informasi. Zaman kini kan lah sagalo canggih. Banyak tampek mancari informasi. Ndak porolu mancari gejala urang gilo. Ndak porolu awak poi bona ka dotor mambayia, barabih piti mambayia ongkos rumah sakik deh. Bara kini biaya kalau poi awak ka psikiater. Ndak saketek dah. Apolai kalau ndak pakai BPJS. Jadi den cari-cari lah info. Ah, kecek para ahli psikolog tentang ciri-ciri urang-urang nan memang batua dikategorikan sabagai menderita gangguan jiwa alias ODGJ. Salah satu cirinyo memang ado perubahan emosional yang terjadi secara mendadak. Indak ado sobab den tu golak jo sorang. Ah, tapi indak lamo sudah itu, ah, manangih ajo sorang. Jadi perubahan tu dari ekstrem ka ekstrem dalam waktu nan lumayan copek. Ah, itu salah satu ciri-cirinyo. Ciri-ciri nan kaduo dari urang ODGJ ko sanak, tangoren inyo suaro-suaro di dalam utak. Kadang-kadang suaro itu kalau sekedar suaro urang maota ajo kan ndak baa pulo, ha? Ndak mambayo deh. Tapi kalau lah suaro-suaro nan didonga itu lah sampai dalam taraf suruhan nan didongainyo tu ah. Suruhan untuk melakukan hal-hal nan mungkin ndak rasional di awak. Seperti malukai diri sendiri, ha, atau mencelakakan orang lain. Ah, kalau lah ado gejala itu, itu iyolah masuk dalam kategori. Alhamdulillah, den lai sampai kini, alhamdulillah sanak. Lai alun ado dek den tangoren suaro-suaro di dalam utak den. Ah, tapi kok lah ganjia kurenah den biko sanak, eh. Poi den pulang misalnyo, ah, mota den dilopo. Dek den tangoren suaro-suaro bitu-bitunyo inyo ka den. Suaro gaib tangoren dek den. Ah, disuruahnyo den bitu-bitu. Ah, kalau itu nan den sobuk, ah, dunsanak, ah, kini lah den minta tolong, ah, carilah tali, ah, kobek den, ah, antalah ka goduk sakali. Ha? Tapi alhamdulillah sampai saat kini, ayo lai alun ado lai. Ha? Mudah-mudahan jan andak. Jan sampai andak. Ha, itu ciri-ciri nan lain, ciek lai nan den baco, eh. Ha, menarik diri ajo dari kehidupan bersosial. Ah, nan cako misalnyo lai tagiah pai ka lopou, tiba-tiba manarik diri ajo, ndak ado mancoguk ka lopou lai. Indak ado mancoguk ka urang rami lai. Indak namuah manampuah lobuah bagai lai. Bakuruang ajo dalam biliak sorang. Ah, itu salah satu ciri-ciri. Alhamdulillah, sampai kini den lai tagiah jo ka lopou. Ha? Lai tagiah juo den mota jo urang. Tagiah juo den mandonga carito urang. Ko tu den bakuruang dalam biliaknyo katiko mambuek video saroman iko nyo, ha? Ha, video iko kan untuak mota juo. Indak untuak manarik diri dari kehidupan sosial, ya. Bahkan den menyodorkan diri untuak masuak di kehidupan sosial ko. Awak kini kan di media sosial ko. Facebook, Instagram, TikTok. Kan sado itu dinamoan media sosial ko. Ah, koreh bona den, rajin bona den mambuek konten untuak media sosial ko. Kan lah indak manarik diri den dari dunia sosial ka sanak. Ah, alhamdulillah, jan sampai andak, eh. Ah, jadi, kok den bahas bona kasado ciri-ciri urang dengan gangguan jiwa ko, tentu panjang bona pulo video awak beko. Ah, bosan pulo sanak mandonganyo. Jadi, kesimpulannyo dek den, nampak, ah, den ke iyo lai ulun gilo lai, eh. Ha? Baitu kasimpulan den sanak. Ha? Ah, tapi, wah, porolu juo lah awak tanyo Antoni Som. Ah, cubolah kok basuo sanak jo si Antoni Som. Ah, tanyo ka inyo. Iyo lah gilo si Af tu, Anto. Ah, bitu inyo ah. Antah lai takona dinyo, den indak eh. Si aman tu bitu inyo ah. Jadi, itulah kiro-kiro sanak. Jadi, gangguan jiwa ko sabonanyo memang harus awak waspadai sanak. Sabab bisa jadi, iyo awak misalnyo lai indak ado mangalami gejala sarupo itu. Tapi baa misalnyo, kalau sampai urang-urang terdekat awak, keluarga awak, kok iyo sampai manunjukkan salah satu gejala-gejala nan digolongkan sebagai gangguan psikologi itu, tentu awak harus mencari bantuan sanak. Ndak cukup ditangani sorang, apolai kalau zaman saisuak tu, ha. Takona dek sanak. Urang nan mangalami gangguan tu bahkan sampai bapasuang bagai. Ha? Kalau zaman kini itu ndak dibuliahan lai sanak. Sabab itu tindakan nan indak manusiawi. Langkah partamo awak iyo harus minta partolongan poi ka psikiater. Dianalisa gejala nan awak alami. Sudah itu dokter atau psikiater lah beko nan manentukan apokah memang ado gejala atau misalnyo iko hanyo merupakan stres sementara akibat mungkin borek bona beban iduik eh, borek bona tekanan hidup. Kalau misalnyo iyo positif, beko baru direncanakan terapi untuk mangatasinyo. Salah satu terapi ko iyo dengan cara minum ubek. Jadi ubek ko mempengaruhi aktivitas otak awak sanak. Bagian nan aktif, nan cako, bagian utak nan bisa mandonga suaro-suaro nan sabonanyo indak ado tu, di aponyo dek ubek sangenek. Ha? Ditonangannyo dek ubek saketek. Dan itulah ubek-ubek semacam itu dinamokan sebagai ubek penenang. Jadi dibuek utak awak tonang sanak. Ndak banyak pikiran awak leh. Paliang beko nan taraso takantuak. Ha, tu lalok leh. Lah, indak ado muncul pikiran-pikiran nan ganji-ganji beko deh. Apolai nan sampai membahayakan diri sendiri maupun urang lain. Agak panjang ota kito nampak ko sanak. Kok diuleh namuah juo tambah panjang. Jadi, yolah tu den sudahi ajo lah sampai di siko. Sarupo biaso, kok ado nan salah, talabiah takurang, ambo mohon maaf nan sebesar-besarnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.